Zamanınız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär hem sesleyicilär. GRT kanalının efirindä "Dialog studiyada" programası. Sizin için işleeriz biz, Valentina Çoban hem dä Pavel Arnaut. Büün gagauz dilimiz için, gagauz literaturamız için hem dä bütündän gagauzluumuz için lafedecez. Studiyamıza bu temaya görä lafetmää deyni teklif ettik Gagauz Yazıcılar Birliin başını, aaraştırmacıyı, yazıcıyı, 16 kiyadın avtorunu, "Literatura" jurnalın baş redaktorunu hem Gagauz Erin şannı üüredicисini Konstantin Kurdoglayı. Konstantin İvanıç, selämneerim sizi. Zamanınız hayırlı olsun, paalı sesleyicilär hem dä televizion siiredicilär. Saa ol, Valentina, ani teklif ettiniz. Sanêrım, ani fayda olacek. Diil bizä studiyada, ama bizim paalı yaşayannara bütün Gagauziyada. Çoktan beklärdik, siz geläsiniz bizim studiyamıza, Konstantin İvanıç. Türlü kösteklär oldular, ya sizä uymadı, ya bizim kolaylığımız yoktu. Ama genä dä artık buluştuk studiyamızda, hem dä var bir sesleyicimiz, angısı büük havezlän beklärdi, siz geläsiniz bizim studiyamıza. Umutlanêrım, ani büün bizä baalanacek. Çünkü var kolaylıı sizinnän lafetmää büün studiyamızda. Bekleyecez. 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 Umut ederiz, ani sesleer hem işider şindiki zaman bizi. Bekleeriz, soruş da olursa da. Konstantin İvanıç, gagauz dili ilerlesin. Bunu isteersiniz, bunun için kuvet koyêrsınız hem işleersiniz her gün. Bu neetlän dä 2018-inci yılda Gagauz Yazıcılar Birliini kurdunuz. Söleyiniz, büünkü gün ne türlü gider işleriniz hem kaç yazıcı, aaraştırmacı aranızda var? Saa ol, islää soruş, işte, Valentina. Pek dooru sölediniz, ani büünkü buluşmakta bän bundan çekedecäm. Açıklayacez, diil sade literatura, o önemli tema bizä deyni konu. Hem dä ana dilimiz için. Ama bencä cümlä, deyecez, öndercisi, Gagauz Yazıcıların Birliin başı, elbetki, lääzım, diil isteerim, atayım gözümü, ne olêr bizim Gagauziyada başka taraftan da. Var nicä demää, ani te onu da savaşêrız öteyä dooru açıklamaa. Ama senin soruşuna cuvap edecäm ölä, ani bän pek sevinerim, hodullanêrım, ani bizdä gagauzlarda siftä, siftä te tüplä üüsek uurda götüreriz biz bu Gagauz Yazıcıların Birliini cümlesini. Da bizdä büün, var nicä demää, ani sayı 21-inci kişiyi, yazıcıyı kablettik Avdarmada iki afta geeri, Kiroviçi, bizim aksakallı, ilk yaşta o yazêr, çoktan yazardı türkü, şiir esabı. Ama biz onu verdik altıncı bizim nestä bu jurnalımızda, literatura uurunda, neredä o yazêr uje proza. Da var onun istemesi, hem dä bizim ustav kol verer onu kabletmää, nicä deeriz, kandidat poka onu. Açan çıkaracek uje bir toplumu, deyecez, şiir toplumu, osa prozaylan karışık, ozaman olacek uje, nicä deeriz, nestä bizim, girecek bütün, deyecez, bizim bu Gagauz Yazıcıların Birliinä. Şindilik deneersiniz, ölä mi? Azalsa. Da bakın buraya, 21. Siz düşünersiniz mi? Yaşamak zor gider. Her vakıt zor da yaşamak. Bän bu lafta isteerim açıklamaa, ani. No yok halk kulturasız. Kultura girer literatura, deyecez, uuru, hem dä ana dili uuru. Yazıcılar girer oraya. Yok halk, gagauz yazıcılar, te yazıcısız olmêêr halk. Hiçbir açıkta. O, ili o diil bütün halk. Te alın geeri üzlän yıl vardı mı bir yazardılar bizdä gagauzlarda? Yoktu. Yoktu, gramota yoktu. Ozaman, deyecez, vakıt ta başkaydı. Zorluk, çiftçilik, uşaklık çoktu. Gramota yoktu. No büün je var, akıllıyız, varız üürenmiş, bilimli kişilär, talantlı kişilär, angıları yazêr şiirlär gözäl, ölä, deyecez, duygulu şiirlär, prozalar, roman bizdä yazêrlar, pyesa yazêrlar bizdä. Ama genä dä literaturamızın temelini koydular Tanasoglular, Onu hiçbir zaman yakışmêêr unutmaa, Valentina. Bunu çizgileyelim. Biz dä unutmêêrız. Sän görersin, bizim naşı var jurnalımızın kabında, açan etişecez, bän annadacam. Zerä biz gelmedik ilk bu dünneyä yazıcı hem kişi dä. Biz dedelerin, bizim taa ilerki vakıttan evelki klassiklär, literatura lafedersek, te Tanasoglu görersin. Bän dä bu jurnalın kabına bakarak bu lafları söledim, Konstantin İvanıç, çünkü görerim, ani birliiniz o temeli koyan insannarı unutmêêr, onnara adalı jurnallar çıkarêrsınız. Genä halk yakışmêêr olsun ölä parça-parça, te şindiyäkadar yoktu bişey, te büün oldu. Te bunnar ne vardı? Bizdä klassiklär, biz herzaman onnarı anêrız, Onnara biz, ne deeriz, İlyas başımızı, anmak taşları var, onun yaratmaları okullarda bizim dä karıştırêrız. Biz ondan örnek alêrız, var nicä ölä demää. Ama bän istedim, seftä ne dedim bän bu laf? Seftä dedim, ani Gagauz cümlesini biz yaptık. 2018-inci yılda bän ideya verdiydim, ani nestä lääzım olsun bizdä Gagauziyada, bizdä var avtonomiya, bizdä var yazıcılar, kendi başına yazêrlar, o diil dooru. Lääzım olsun bir cümlä toplantısı, nicä başka erlerdä var. Da bizdä şu devlet sayılêr, bir parça devletiz, avtonomiya. Da bän te bu soruşu sordum, ama işitmärdi birisi. Da deerim, lääzım olacek yapmaa. Födor İvanoviç Marinoglu da ilk yardımcısı benim o, büün dä cümledä, hem dä te bu jurnalda da o yapêr ne lääzım işini. Da o deer, Konstantin, alırsın kendin, olacek. Yok ölä kişi bizdä. Te Stepa Bolgar ileri vardı, deer. No, o yapmadı, orada ne, vakıdı yok adamın. İstorik, tarih uurunda. O uurda, o talantlı, o yazêr pyesa da, başka iş tä yazêr. Ama te alırsın sän, bän tölä sakındım, deerim, benim önümdä var taa kişilär, ani te sän, ama bän dä uje geçtim uurlardan, gördüm, ani yok, yardım verecekten dä zor yapmaa. Deerim, hadi deneyecez. Da te tölä o kuruculara, nestä, var nicä ona söleyim adlarını da, nestä, Alöna Ergoglu Baurçudan, Galina Sirkeli, nestä, Elena Makanu, hem dä Marinoglu. Bizdä var portret ilk sayıda. Nicä biz, açan düzdük dokumentleri, protokolları, hepsini dä bän götürdüm Ministerstvo yustiţiya Gagauziya, onnar da verdilär taa Kişinöva. Da açan kablettik, ikisindä, Hederlez ayın 2-sindä, 2018-inci yılda uje sertifikat elimizdäydi. Da, ani, всё, biz uje registraţiya oldu. Da biz oturduk, nışannadık, onun da var portret. Da dedim, te bu istoriçeskiy portret. No bän ona dedim, şindi açan ayırdılar beni baş, deyecez, bu Gagauz Yazıcılar Birliin başına, öndercisi. Bän dedim, no bän sınaştım işlemää, meraklı yaşamaa. Bän sizi dört edecäm, davay yapacez literatura uurunda konkurs. Deerlär, bak, ama bizim burada geçmeer, kim yardım edecek, deerim, bakacez. Jurnal çıkaracez. Bunnar kimsä baktı, tölä demiştir, bu lafeder, ama kimnän lafeder? Yoktu, lääzım her kerä, annêêrsınız, bir islää büük iş nışanlı olsun deyni, bir kişi lääzım çeksin, bir kişi ilerdä lääzım olsun. O lääzım götürsün, o lääzım versin bütün ne kuvedini bu uura. Herbir iştä bölä. Естественно, o herbir iştä ölä. No, onun lääzım olsun içindä diil sade bu işin, deyecez, hazırlanmak. No, çok energiya, çok istemäk, çok gezmäk, çok yazmak türlü-türlü. O, ne kadar yazdım türlü-türlü yalvarmaklar, ходатайство, türlü-türlü kiyat parçası. No te bän sevinerim, ani te 5 yıl bu yıl bizä oldu. Biz nışannadık, biz yaşêêrız, biz hizmet ederiz halkımıza, literatura hem ana dilin uurunda. Çıkarêrız, tiparlêêrız kiyatları ana dilin, isteyecez ana dilindä, yapêrız prezentaţiya, yapêrız buluşmak üürencilärlän okullarda, universitettä, kolleçlerdä, ne kadar var bizim burada. Bän daje Kişinövda da yaptım, universitettä. Bän buna sevinerim. Çaardıydılar, nicä tarih uurunda. Nestä, sora biz savaşêrız biri-birimizä yardım etmää. O da bän koydum, ani yapêrız toplantı, deyecez, var bizdä ustav, ne dä bizdä var sovet, biz savaşêrız götürmää, ani belli olsun, bizim işlär belli dä. Baksanız, te durêr bir tepä jurnal önümüzdä. Ama gençleri dä savaşêrız unutmamaa, te naş o birlik. Savaşêrız ardımıza onu bir katmaa, kattık da. Bakın, 21 kişi orada var, genç dä yarısı. Geçennerdä nestä kattık İvoglu Dmitriy Kazıktan. Pek talantlı. Pek talantlı, deyecez, çocuk, ama genç evlat, ama tölä, ne deyecez, fıtanacak kişi. Bän onu açıkladım. Kıyışıksız biraz genç olan. Aha, kıyışmak. Te tölä. Sora Çibanova Maşa var, nesedän, Kongazdan. Te bän onu bulêrım, aarêêrım da, te naş o birlik. Belli bizim yaptıklı ii işlär. Yaptık iki literatura uurunda konkurs. Genä benim ideyamdı. Çıktılar, oldular. Yazdım o, deyecez, durum, ölä, положение, durum. Kon gitti, Marya Semönovna saa olsun, yardımnadı, çıktı karşı. İlkin därdi, yok param, biz yazdık başkana, islää ispolkom saa olsunnar, ani annadılar da 30 bin çıkardılar o uura, verdilär, çıkardılar ya, diil dooru, kolverdilär para o uura. No bän dokumentleri hepsini hazırladım, gösterdim. Da 2019-cu yılda, 2020-ci yılda yaptık iki literatura, seftä Gagauziyada, tarihindä, istoriyada halkın, ani yaptık literatura uurunda büük konkurs. Deyecez, yarışması, literatura yarışması, ölä deerlär ona. Po nominaţiyam, altı nominaţiya. Te bakın, bu yoktu, büük iş. Da bana büük oldu kaçınmak. Zerä lääzımdı jüriyi dä bakmaa, lääzımdı avtorları da yalvardım, ani alsınnar pay. Ona inanmardı, olmayacek, dedim, olacek hepsi şey. Da yaptık onu pek gözäl region bibliotekasında. Marisönnä hepsinä verdik. Kim tanıdı, hepsi lääzımnı kiyat da onun adıydı. Ani hem ii kiyat te bu yılda. İkinci, bir 19-uncuda, sora ikincisini 20-incidä yaptık te, 2 yıl. Nu, te islää, bunnar yoktu. Konstantin İvanıç, konkursa deyni para bulmuşsunuz kuvetlerin yardımınnan. Nu, te başka olmêêr, bunu da lääzım ekleyim. Paralar yok. Enidän geçirmää isteersiniz, var neetiniz bölä, ama yardım lääzım, elbetki. Bu jurnalları çıkarmaa deyni, bu bir büük iş, halizdän. Yaratmayı yazmış avtor, ama bu yaratmayı erleştirmää lääzım, maketini yapmaa hem dä bunu tiparlamak için paralar lääzım. Bu soruşları ne türlü çözersiniz? Kimin yardımınnan? Te şindi jurnallara geçerim. Geçelim jurnallara. Gagauz Yazıcılar Birlii işleer, yaşêêr meraklı, tiparlêêrlar eni kiyatlar, biri-birinä yardım ederlär, yazêrlar, deyecez, reţenziya, rezüme, yapêrız prezentaţiya diil ölä avtor geler da annadêr, te bän açan kiyadımı yaptım, ama okuyêrlar uje yaratmaları da, karışêrlar da, onnar alêrlar pay, nicä deerlär, halizdän pay alêrlar. Savaşêrız televizionda da lafetmää, hem radioda da. Taa unutmayın, isteerim sölemää, Valentina, sizä, ani bölä buluşmaklar lääzım olsun. Seçeder dä bän, buna bir şeycik kötülämeyim. Ama ayda bir kerä bizim yazıcılar, bän lääzım tekleyim, siz teklederseniz, bän lääzım onnara vereyim izin, ani gelsinnär da açıklasınnar kendi yaratmalarını. Olsun her ay, her zaman tölä o uurda. Nu, siz haber veriniz redaktorlara da, onnar işi kuraceklar, elbetki. Da, da, da. Onnar taa bir lääzım. Bän isteerim sizä sölemää, ani literatura uurunda kim çalışêr, o adam, o yazıcı talantlı Allahtan, ama o harcêêr kendi parasını. Da хотя бы lääzım olsun taa zeedä para koyulsun sizin GRT kompaniya, deputatlar, ani te bu yol parası, neredän uzaktan geler adam, lääzım ödesin GRT. Bunu da söleyim sizä. Sora atlayacam taa başka işä, ama bunun için isteerim unutmadan sölemää. Zerä o diil dooru. Ani biz geleriz tanıyannan kendi paramızlan açıklêêrız. Siiredicilär hem sesleyicilär şindi sizi, bizi dooru annasınnar deyni söleyecäm, ani başka devletlerdä bu praktika var. Televizion musaafirlerinä yol parasını elbetki çevirer. Bizdä bu yok şindilik. Ama jurnal için sän bana soruş verdin. Te uje şansora uje çıktı te altıncı sayı. Altıncı sayı elimdä te tutêrım. Görersiniz, burada klassiklär Baboglu, nesä Nikolay İgnatyeviç hem dä Karaçoban nesä. Pek islää, ani o jurnal var. O, dooru sän söledin. Olmêêr bir zamanda kaçarak. Biz onu işleeriz 4-5 ay. 4-5 ay Födor İvanıç Marinoglu dil uurunda cuvapçı. Bän dä baş redaktor, hem dä te yapêrım bu kabanı da, benim üstümdä o. Nesä, deyecäm bunu da, ani ev kiyadı Kişinövda registrировать etti benim adıma, nicä bän kurucu, bän diilim yalnız, bu Gagauz Yazıcılar Birliin kurucusu hepsi, bizim dizi jurnalımız. Ama benim üstümdä o durêr, te lääzımsa o 400 ley dä ödeyim yılda, ani o jurnalı bän çıkarêrım, nicä izdatel var rus lafı, nicä bän onu çıkarêrım. Orada başkasını bilmeer, lääzım bir adına olsun. Da, естественно, bän çok kaçınêrım. Bu içindä dä ne biz toplêêrız, ne biz koyêrız, vereriz, annadêrız. Diil ölä aldık da koyêrız. Bän vardı söledim taa ileri dä. Onnarlan işleeriz. Çok savaşêrız vermää meraklı olsun, faydalı olsun. Olsun diil nicä her zaman veriler, ama olsun tölä intriga esabı birazcık, birazcık portretlärlän düzeriz onnarı. Vereriz avtorlar için, kim bilirdi onnarı. Te klassik için, Karaçoban için kişileri sorduk, aldık intervyu, onnar annattı onun için, nesoy adam o, nesoy kişiymiş, nesoy patriot esabı, nesoy o bütün kuvedini kendisini bu uura koydu. Eni bilgileri arêêrsınız. Da, da, doorusun. Hem dä bu jurnalda biz rubrika esabı te koyêrız, klassiklär için annadêrız, jurnal içindä söleerim, içindekilär naşı onda var. Koyêrız büünkü gündä kim gagauz yazıcılar var yaratmaları, ama koyêrız, burayı çok rubrika var, ani deyecez bölüm eni adlar gagauz literaturanın içindä. Sora koyêrız kim, ani deyecez, bu siftä yaratmaları var, da genç yaratmaları, deyecez, kişilerin yaratmaları. Koyêrız kultura uurunda da. Ölä dä burada biz savaşêrız koymaa. Zerä bu jurnalda yazılı nesä literatura, tarih hem dä kultura. No taa çok literatura uurunda. Biz раз adı onun Gagauz Yazıcılar Birlii, o uje söleer, ani burada lääzım sade koyalım taa çok gagauz literatura uurunda yaratmaları. Da bän söleyecäm, ani bu jurnal gider Ukraina. Bakın, ne onun faydası. Herbir okula, ya bizim Gagauziyada gider. Bän daadırdım kendim onu ilkin. Kendim dä getirdim nesedän, tipografiyadan, orada da yapêrım maketi, ya da kabını yapêrım, deyecez, kapını. Da Födor İvanoviç açan düzeer, açan İvanka Köksal çok yardım etti bizä, beş, iki-üç nesä sayı Turţiyada da, Türkiyedä dä buldu para daje, bizdä vardı pek problem finans tarafından. İlk jurnalı çıkardım kendi paramnan. İkinciyi çıkardık, Gagauz Yazıcılar Birlii katıldı, başka kişilär, kim sponsorlar, meţenat. İkinciyä taa etişmedi para da Türkiyedä İvanka buldu, yolladı bizä parayı, saa olsun. Pek. Üçüncüyä dä o buldu orada para, Türksoya bän uje gittim, onun hatırı için annaştı orada da. Dördüncüyä dä orada buldular para, gittim, buluştuydum o nesä bu Türksoyda o generalnıy sekretarındı, onnar verdilär bizä. Te tölä oldu. Beşinciyä sıralayınız bitkiyädän, çünkü soruşum olacek, Konstantin İvanoviç, angı jurnalı çıkarmaa deyni yardımcı oldu Gagauz Erin kuvetleri? Söleyecäm. Açan dördüncü, beşinci, altıncı, edinci sayıya onnar katıldı. Zerä orada etişmärdi para, o dördüncü açan türk nesä, Türksoy verdi, orada o kadar para etişmärdi, katıldı ispolkom. Verdilär dört sayıya. Te altı biz çıkardık. Oy, edinciyä verdilär, edinci taa çıkmadı. Значит, dördüncü, beşinci, altıncı, edinci. Te verdilär. Katıldılar. Aha. No bizdä edi hepsi için. No üçünä biz aradık para, te Türk lirasından aldık biraz ikisini, birini dä kendimiz çıkardıydık. Te tüplä. No bu jurnal, bän isteerim, ölä var büük faydası onun, ani bän buluşêrım üürenicilärlän okullarda. Da yapêrım buluşmak, da her kerä baaşış getirerim, ona da var da, ama biz bitkinci vakıtlar vereriz uje kultura uurunda, ne deyecez, oraya vereriz jurnalları da, onnar uje daatsınnar. Zerä yalın maşinaylan getirmää bir okula o diil iş. Da te tüplä. Da üürenicilär dä deerlär, pek meraklı, pek faydalı bizä. Burada je koyêrız eni yaratmalar, ani yok onnar, yok neredä bulsunnar. Taa var çok yaradıcı, Valentina, yazêr bir proza, deyecez, annatması, ili şiirlär biraz, ama onda yok taa o kadar çok, ani yapmaa toplumu. Da o te bu jurnal deerlär литературная площадка для талантов, rusça deerlär bu lafı. Literatura eri, neredä var nicä talantlı kişi göstersün kendi yapmakları literatura uurunda. Da siftä eni nesä annatmaları okuyêrlar onnar üüredicilär, hem üürenicilär üürener. Var fayda büük. Ukrainaylan tutêrım baalantı. Herbir küüyä yolladım 50, 80, deyecez, tüplä jurnal. Olga Kulaksuzlan tutêrım, o gagauz merkezi nesedä, bu Vinogradovkada, Kurçida. Sora Lüdmila Bazacı aldı, götürdü orayı. Yollêêrım Amerika, Kanada, Germaniya, birärcik parçacık. Kimini bilerim, kimini bän yollêêrım, onnar götürerlär, okusunnar, bilsinnär. Rusiya, Moskva çok yollêêrım. Türkiye, Türk dünnäsına 80 parça yollêêrız. Açan te yardım ettiylär, şindiyä kadar ona yolladık. Buna da bakacez. Bu jurnalı bekleerlär, o lääzımnı jurnal. Da te etiştik o uura, a büünä kadar ne kadar yazdım, türlü-türlü kiyatlar, yalvarmaklar, başkana da girdiydik, zamestitelä dä girdiydik, Olesä Tanasogluya da, herecä gezdiydik, ama işittilär, te bitkiyä dooru işittilär, te vererlär uje finans yardımı. No, şükür, ani bu var bizdä. Var kana Gagauz Yazıcıların Birlii, bän çok kez annadamadım devlet uurunda kuvetlerä, ani onun lääzım olsun kendi jurnalı, neredä onnarı annadacek, neçin bu taa meraklı hem paalı. Burada var ölä rubrikalar, ani başka erdä koymayacan. Gagauz Yazıcıların Birliinin yaşaması. Neredä onu yazacan taa? Burada sade, naşey yaptık biz, kimi kablettik eni aza, kim geldi bizä musaafir, te Türkiyedän, Türksoydan geldi bizä bir, deyecez, musaafir. Da kimi kablettik, kim naşey yaptık prezentaţiya, buluşmak mı? Bu da var burada. Da Konstantin İvanoviç, ama kendi eriniz var mı? Kendi eriniz, kendi eviniz var mı? Gagauz Yazıcılar Birlii ne türlü yaşêêr, ne türlü? Acıya, acıya nesettim. Acılı bir nokta, ölä mi? Artık uje te geçti 5 yıl, a biz taa, açan taa kurduk, yazdık yalvarmak başkana, ani bizdä lääzım olsun kendi erimiz, kendi ofis, nicä deerlär başka lafı da. Zerä bizä lääzım toplanmaa, kendi yazıcılarda var türlü-türlü soruşlar, türlü-türlü temalar. Biz lääzım problemaları bizim bu sade yazıcıların arasında bunu çözelim, sökelim. Da çıktı bir eni kiyat, orada yapalım ona bir islää kritiçeskiy analiz, nicä deerlär, bakalım. Da o bizä diil lääzım başka sora. Sora biz bu ofistä deyecez, içerdä var nicä dizelim klasiklerin portretlerini, kiyatlarını tutalım. Kendimizä büün kim yazıcı, ani uje oldular akana, gençleri çekelim oraya. Orada okuyalım şiirleri, proza tarafını. Nu, bu lääzım olsun. Moldova devletindä var, любой devlettä var, neredä, neredä gidecän. Yok nasıl ölä olsun, ani bän evdä tutêrım papkalı protokollar, var da söleyim bunu. Uje, neysä, baaşışlar var bendä. Türksoydan, başka erdän. Bän evdä onu tutêrım. Sora dokumentlär var çok. No bizdä yok bu. Bu, bacım benim, büük. Yok bir er, neredä biz toplanalım. Biz bibliotekalarda toplanêrız, galereyada, başka erçiktä, neredä olursa toplanêrız, ama kendi erimiz yok. Хотя adadılar, universitetä dä gittik, yalvardık, adadılar, orada da çıkmadı üzä. Primariyada adadılar, yok. Neysä, başkana, ani uje yok, işlämeer büün uje, deyecez, İrina Vlaha, danıştıydık. No biz nasıl işittik, biz beenmedik. O dedi, ne lääzım sizä er. No ölä yakışmêêr. Ama umudu kaybetmeersiniz. Kaybetmeeriz, elbetki. Eni devletä girecez, taa eni kuvetlerä danışacınız. Toplayacez jurnallarımızı, toplayacam bizim Gagauz Yazıcıların Birliin, deyecez, azalarını, birazını kim sovettä. Da gidecez, gösterecez jurnalları, gösterecez bizim işlerimizi. Da bu soruşu, sanêrım, ani çözecez. Bu, Valentina, diil lääzım olsun büük problema, bän bunu söledim. No bän büün lääzım söleyim mikrofonda, işitsinnär bunu. Siz bir eni yapı kaldırmaa istämeersiniz. Siz isteersiniz sadecä bir var olan yapıda bir oda versinnär sizä, ani uygun olsun işinizä deyni. Bölä mi? Dooru annadım sizi. Gelecek Türk dünnasından bir yazıcı. Yazıcı. Ne anda bän kabledeyim? Evdä mi? Bu da var. İli biz baalantı tutêrız Moldovadan, deyecez, yazıcılarlan. Biz tutêrız bulgarlardan, Tarakliyadan islää, neysä, baalantı. Ne anda bän kabledeyim? Ne saat bibliotekada toplan, burayı lääzım toplanalım, burada olsun ölä iş. Bu problema, bän sanêrım, lääzım çözülsün hızlı, ama lääzım istemää sade. Bir oda bulunacek. Ne kadar kalêr büün boş erlär, neysä, даже universitettä var, ne kadar var boş erlär, то уже primariyada var, başka erdä var, okullarda da var nicä bulmaa bunu. Всё, bu problema, sanêrım, bekim çözülecek. Da. Bu başka devletlerin yazıcılar birlikleri için sölediniz, ani tutarmışsınız baalantıları. Ne kadar yarêêr işinizä, ne kadar faydalı olêr, Konstantin İvanoviç? Var faydalı. Bän açan Türkiyeyä gittiydim, neysä, 2021-ci yılda bitkisindä, bän orada buluştuydum önderciylän, Azerbaycanın, neysä, yazıcılarlan. Всё, tutêrım baalantıda, biz ondan durêrız, neysä, bu Feysbukta, poçtada. Yolladım ona bizim birkaçının yazıcıların yaratmalarını, neysä, kiyatlarını, o da yolladı onnarın. Da annaşêrız, ani nesoy buluşma bizä olsun. Sade kalêr finansı, deyecez, uur, bu para uuruna. Türkiyedän dä durêrım baalantıda çok yazıcılarlan. Bendä onnar hepsicii durêrlar, yollêêrlar bana materiallar jurnala deyni. Bän yollêêrım ona jurnalları uje yazıcıların birliinä deyni, neysä. Da te o baalantı, onnar isteer gelmää buluşmaa. Buluşêrız da kimärkerä pek siirektä. Bizi kimärkerä çaarêrlar, te sän dooru söledin, şindi aklıma geldi. Orada olêr konferenţiyalar, Balkanskiy, deyecez, neysä, devletlerin uurunda. Bän vardır aldığım pay, ama o genä İvanka Köksalın istemesiydi, da o beni yolladıydı oraya. Ama hem dä Rafet Köksalın ikisiydi onda, İzmirdä, hem Edirnedä. Da bän te orada buluştum çoyunnan, ama te bu da bizdä problema, ani bizdä lääzım olsun fondumuza, bizdä var, neysä, bankta kendi счётумuz. Ama oraya para gelmeer. Da biz açan lääzım gidelim nesoy konferenţiya literatura uurunda, a o lääzım olsun. Yok nasıl yazıcı sade dursun burada da kaynasın erindä. Ona lääzım bu buluşmaklar. Ama bizdä bu poka aşaada durêr, söleyecäm doorusunu. Bän istärdim, Türkiyeylän bizdä vardı annaşmak, bän açan gittiydim oraya, Türksoylan, ani her yıl ikişär, ili şiirci, ili proza uurunda gideceklär oraya konferenţiya Türk dünnasında almaa pay. Ama te orada da şindi durgundu poka. Yok, yok bu. Bu diil dooru. Bizdä lääzım olsun burayı, bu uura da para koyulsun. Açan gider bir delegaţiya nesoy da devlet uurunda, avtonomiyada, onun arasında lääzım olsun bir yazıcı da buluşsun başkasınnan da. İli deyecez ayırı. Ayırı. Konstantin İvanoviç, 2018-ci yılda kabledildi maasus kanon, angısının baş neeti, baş davası gagauz dilini ilerletmää. Bu kanon sizin bakışınıza görä ne türlü işleer hem dä ne türlü fayda getirer görä literaturanın ilerlemesinä? Sän söleersin, ani o fond, nestä, kanona görä fond da kuruldu. Gagauz dilini kurtarmaa deyni hem ilerletmää deyni. O kanon pek lääzımdı, o pek dooru yaptılar deputatlar. Bän sevinerim, ani dil ilerleyecek her uurdan, her taraftan. Onu deyecez. Ama bän te bu, ani fond, ona görä oldu fond, ani kurtarmaa ana dilini deyni. Orada bän bilerim, ani var para, bilerim, çok para. Da orayı bizim te bu jurnalımız düşer. Ne yapêrız biz te bunun içindä, ani ilerlesin ana dili deyni, haliz o biz burada vereriz, yaratmalar, proza uurunda, şiir tarafında. Da sayardım, ani oradan lääzım olsun para. Te şindi vererlär haliz oradan bizim jurnala. Bu pek paalı iş. Bu, ama kurtarma fondta, bän bilerim, ani var 5-6 milyon. Te bizä te bu jurnalı, orada çok uura. Teatrlarda da harcanêr, hem okullara, hem kultura uuruna. Yarışmalarda da, o orada dooru. Ama orada var komissiya, te bunu bän sizä söleyecäm. Te o komissiyada lääzım olayım bän ili bir yazıcı bizim uurda. Biz lääzım bilelim, diil ani kontrol. Diil o, biz cümlä nestä öndercisincä beni. Bän lääzım karışayım uura, zerä bizdä var yazıcılar, ani ana dilindä çıkarêr kiyadını. Da biz çıkarêrız jurnal. Biz lääzım diil iki kerä, iki kerä o az, o lääzım üç-dört kerä çıksın. Te o yılda söleersiniz. Da taa az, taa az sayfa vermää, bizdä çok var yazıcılar, eni talantlar, biz koyamêêrız. Ani format büük, para çok harcanêr, te bu da 25 bin. O yapılı pek, deyecez, üüsek uurda. Da o kanon pek dooruydu, pek faydalı. Fond da pek islää, ani onu yaptılar. Ama bän isteerim, olsun, beki dä vererlär, bän işitmedim. Ne ana, nicä o paralar gider. Te oradan bizä vererlär 80 bin, iki, bän saklamayacam. Marya Semönovna karışêr. Te bu jurnala yılda iki kerä çıkarmaa, kolörmää deyni onu, 1000 parça, 1000 parça yapêrsın, işte, 1000 jurnal, 1000 ekzemplär yapêrsın da, ona için te vererlär, oldu te ikinci yıl, nicä vererlär bizä o parayı. No burada da var bir, deyecez, iş, ani bu jurnalı biz çıkardık taa küçük ayda. Para bän kendim koydum. Şindi bana onu vererlär iyül, deyecez, karman aya etişeriz uje. Lääzım o komissiya otursun taa erken, deputatlar lääzım taa erken çeketsinnär kanonu, büceti yıla deyni, ölä pay etmää o parayı, ani o taa küçük ayda uje para lääzım etişsin nereyi lääzım. Te bizä o lääzım tipografiya. Jurnalı yakışmêêr geç çıkarmaa, te klasiklerin onun yıldönümleri. Var nicä onu taa koyasın kırmaya. Açan o, deyecez, hederlestä onun, deyecez, yıldönümüsü. Te bu var bir, bän isteerim sölemää, ani o komissiyada lääzım olsun bizim aramızdan bir kişi, скорее всего, benim statusum, bän lääzım olayım komissiyada, bileyim, naşey olêr orada, hem dä ne ana gider paralar. Yok straşno burada bişeycik, yok straşno. Ama ölä sän soruş söledin, pek faydalı, pek paalı bu iş, bu kanon. Saa olunuz. Geçelim sizin kiyatlarınıza. Konstantin İvanıç, aaraştırmacılık canınızdan geler. Yıllarlan materialları topladınız. Bilerim, ani çok saat arhivlerdä bulundunuz ki bulmaa materialları, angıları baalı gagauzların acıylan dolu istoriya sayfalarına. Bu materialları sonuçta kiyatlara geçirdiniz. Kiyatlar tiparlandı. 16 kiyat tarihimizlän baalı, maasuz gagauzlarlan baalı, onnarın ecelindän baalı. Bu iş sizin için ne kadar önemli? Bana deyni bu benim yaşamam. Bän bu yakışma yaşayım. Ani aaraştırmadan, ölä geldi bana Allahtan bir kısmet, bir baaşış, ani halkın tarihini açıklamaa. O sayfalar, angısı diil dä açık. Bu diil kolay iş. Burada lääzım açık da pek olasın, açık göz, var bir laf. Zerä senin dä önündä kimsä naşey yazdı. Ama sän ne bulêrsın, sän lääzım gösteräsin dooru, eklämäsin. Bän söleyim, tarih uurunda kiyatları, te benim elimdä durêr te bu kiyat. Söleyelim, ani yazdınız kiyat cenklär için, represiyalar için, kaldırılmalılar için, onnarın ecellerini açıkladınız. Pravoslavnıy tema için, inanmak için. Kliselär için, aaçlık için, Konstantin İvanıç. Lirika uurunda da bir yazdım, arası sän hepsini söledin. Pek sevinerim, ani Allah verer kuvet. Eşim dä dayanêr, aylem dä dayanêr. Ani bu kadar çok yazmaa diil kolay. Her zaman sän durêrsın tetiktä, var bir laf, aaraştırmakta, gezersin, toplêêrsın. insannardan, ani biler, te bu bendä var çok. Arhivlerdä gezerim, bulêrım, ne toplêêrım, ama insannardan alêrım, ne annadêr onnar, te o paalı pek benim kiyatlarımda. Bän ona vererim nicä oçerk, vermeerim ölä nicä istoriklär verer, arhivdän alêr da koyêr sade kısadan, suuk, ölä suuk praçik, bän sıcaklı vererim onnarı. İnsan zerä annadêr aalayarak, senin önündä ne geçirmiş aaçlıı, ne o cengi geçirmiş, ne yaşamışlar, kolhozlar açan vardı, kolhozlar. Bän o temaları hepsini açıklayêrım kendi kiyatlarımda. Ama taa unutmadan söleyecäm, ani te naşı. Saa olsun ispolkom, çok kiyatlama onnar yardım oldular. Ama var kiyatlama olmadı. Deyecez, hem isteerim olsun 200 bin vererlär kiyatlara para. Deyecez, var ölä fond. Uje diil kurtarma ana dilindä, ama rus dilindä dä yazdıysın kiyat, kim, deyecez, yazdı. O pek az. Oradan pek az düşer avtorlara. Deyecez, te bän tutêrım te bunu elimdä kiyat. Onu lääzım büütmää, isteerim sölemää, ani deputatlar lääzım baksın. Te bu kiyat, bakın buraya. Никто не забыт, ничто не забыто. Bän onu yazdım 4 yılın içindä. 2019-cu yılda çıktı o tipardan. Bän ona koydum kendi paramı, diil az, 15 bindän zeedä. Biraz yardım oldu ona primariya Baurçu. Onnar aldılar 100 kiyat kendisinä. No bu kiyatı alınmadı ispolkomdan. Bän istetmeerim, gücenmeerim, ama bu güçlü bir iş, ani bölä kiyat yok Gagauziyada. Bilmeerim, oldu o da var mı? Bence olmasın orada da. Açan 75 yıl dönümünü, nicä buradan kovaladılar, deyecez, 44-cü yılda, harman ayın 23-ündä serbest oldu bizim bu topraklar. Yaklaşêr bu data da önümüzdä. Da bän aaraştırdım da buldum, bu kiyatta açıklêêrım, nicä ki bu anmak taşı bizdä oldu, ne zaman onu yaptılar, kimin adına onu koydular. Da 57 baurçulu buldum, ani cenk etmişlär, da onu da burada açıkladım, dokumentlerini koydum arhivdän. Bu çok, çok internettä var arhivlär. Bän neçin annadêrım onu ölä birazcık derindän, ani annasınnar, ani bu paalı kiyat, da onu lääzım olsun her bibliotekada. O alınmadı. Hadi yazdım üç. Maasuz okulların bibliotekalarını şindi söleersiniz. Da, neçin? Okulların bibliotekalarında uşaklar lääzım bilsin, bu bizim ana tarafın sayfaları tarih uurunda. Bizim, deyecez, naş taa paalı bizä, bu diil kana. Da bän gücenerim, ani bir taraftan da, ani bu kiyat alınmadı, ölä diil lääzım olsun. Neçin bölä kiyat yazılmadı? Da neçin onun paası? Rus askerleri dä buldum, onnarı da yazdırttım. Sovetniklär, Baurçu, çok onnarlan da buluştum ölä zasedaniyelerdä, ani lääzım bunnar. Memorialnıy, neştä, taftalarda yazdık. Bu anmak taşının yanına koyduk iki taa memorialnıy plitalar. Orada yazdırdık baurçuları. Hem dä rusları da, kim te buldum bir uçakta, neştä, düşmüş 41-dä dä, onu ölmüş burada bizim Baurçuda. 44-tä buldum Belorusiyadan bir askeri, sora buldum bir Brejnevi buldum Kurskiydan, yazdırttım onu da. Zerä Orlovun adınaydı bu anmak taş, te ondan çeketti. Ama bir tank patlamış bizim küüdä, 23-ündä harman ayın, 44-cü yılda, da üçü ölmüşlär. Ama te birini bän buldum, Brejnev, da gittim taa Kurskiyä, buldum onun unukasını, getirttim o insanı buraya, gösterdim, ne anda patlamış tank, aldı toprak, aaladı insan, seftä 70 yıl onnar bilmärdilär. Bän ona götürdüm haber, haber götürdüm, ani sizin dädunuz bizim küüdä kahraman olmuş, nicä deersin, kurban olmuş bizim, mesela, ikinci dünnä cenktä. Biz bilmärdik, bab deerdi bizä, ani gelecek bir adam da söleyecek, ani ne anda o her 9-uncu Hederlesin günü, açan enseyici gün geler, ikinci dünnä cenktä, o beklermiş o insan, ne anda gelecek bir haber, ani ne anda onun adamı, eşi kaybeldi. Dedim te, bän Allah yoldu, bän sizä söledim. Bän gittim otpuskamda, kendi paramnan gittim oraya. Da o, da çıkardım patredä saat o babunun mezarını, uşakları bu, deyecez, Brejnevin nestesini, hem dä bu onun unukası, unuçkası. Da sevindi, aaladı, aldım ondan intervyu, getirttim onu ertesi yılın burayı, gittim karşıladım çiçeklän Kişinövda, gösterdim erleri. Mitingtä biz söz tuttuk, aalardı bütünnä nestä, pamyatniktä okudu dädusunun labını, çiçek koydu. Nu, bu şu islää iş, nu, burada yazdım, etiştirämedim yazmaa. Bu sora, nestä, kiyat çıktı sora, o geldi da bän koydum bu kiyat içinä onnarı. Da te bilä naşı burada, bän taa yazêrım burada Yassko-Kişinövskaya operaţiya, nicä bütün Moldova serbest oldu. Nicä bizim küüleri var, var çok dokument, nicä Kirsova, nicä Kazak, kim geçmiş, angı asker brigadası mı, deyecez, polk mu, angısı, nicä, te tölä işlär dä var burada. Te bitirecäm lafımı, ani tarih lääzım yazılsın dooru, dokumentlän, annatmakların, burada var annatmaklar. Da onu lääzım saymaa, o lääzım olsun önemli, zerä o bizim kendi tarih istoriyamız. Te bunu da isteerim prямо göstermää Türkiyedä. Üzlän parça durêr bendä evdä. İstämedilär almaa, te iki-üç, yok, kaç yıl geçti uje. Te bu da alınmadı, bu da Bekim kendileri okullar danışaceklar, küülerin, kasabaların başları bekim danışaceklar sizä, isteyeceklär almaa. O da dooru, ama bakın, nasıl olêr, Valentina. Yazıcı yazmaa deyni ne kadar kaybeder kuvet, harcêêr parasını, saalıını da harcêêr. Zerä te bu kabı da gözäl yapmaa, orayı da para gider, düşünmää lääzım. İçini dä lääzım doldurmaa dooru. Da o taa lääzım satsın, taa lääzım gitsin dä satsın kiyadını primariyaya, türlü-türlü dokumentlär. Lääzım ispolkom alsın da hiç laf olmasın. A deputatlar da lääzım ölä bölsünnär o fondu, neredä para veriler bu kiyatlara. İkinci fond var, 200 bin dedim. Taa zeedä. Bu tuturdu 35 bin, bu da tuttu 100 bin 500 parça. Büün ţenalar kalktılar. Büün tipografiya kaldırdı pek çok. No yazmarsın ki, neredä bizdä olacek istoriyamız? Benim gibi pek az kişi yazsın çok her yılın kiyat. Bän istämeerim bundan üüünmää. No bak, kimsä dä, sana her yılın biz yok nasıl alalım sendän kiyatları. Ölä laf diil lääzım demää. Bän harcêêrım kendim, bän bundan yaşêêrım. Bän raz harcadım paramı da, saalıımı da, hem dä o paalı. Genä Afgan cenk elimdä tutêrım. 600 sayfa orada. Orada var herbir küüdän kim kahraman olmuş, kim kurban olmuş, nestä, Afgan cengindä. Da bölä kiyat Moldovada yok. Hepsi priznat etti Mihail Makanu, ani önderci hepsinin Afganistan, afgan veterannarın üstünä. O deer, yok bölä kiyat, deer, saa ol, ani yaptın. Nestä, bu alis kiyat çekidildi Kirsan, ani uçakta bir vertolötta ölmüş Afganistanda 1982 yılda. Da onun beterinä var bir, nestä, Çolak Konstantin, onun dostu, da onda vardı biraz para, biznesmen da, o deer, geldi bana evä, yalvardı, yaz. Deerim, o paalı hem dä tema сложно, yazmayacam sade sizin için, bän isteerim başka küüdä katmaa. Kattım, rus dili, rus uçaklarında, nestä, bu internettän aldım intervyu, onnar yaşêêr Moskvada, neredä, kim bilirdi bu Tanasoglu, Mihail Tanasoglu için gider, te onun portreti dä burada. Ama te Kazıktan da, Baurçudan da, herbir küüdän kim kurban oldu, onnar burada var. Bu paalı informaţiya. Kimdä var te, deyecez, orden Красной Звезды, çok verdilär, spisoklar var, portretlär var, annatmaklar var. Bu istoriya uurunda deyni pek paalı okullara. Alınmadı. Te başkana biz verdiydik bir baaşış. Hem dä taazä olaylar diil o kadar çok tanıttılar. Da, verdik başkana biz bir baaşış da, o da dedi, ani al çıkar, ama te çıkmadı üzä. Bu kiyatlar ölä, deyecez. Bän yok nasıl durgunayım. Bilmeerim, nicä başkası, ama açan halis sän zanaatlıysın literatura uurunda, sän binersin o trenä, angısı durmêêr, onda yok durmak, te bu kasabada, te orada. Bitkiyä kadar gidersin. Nu, bän söleerim, ani fanatически, o laf diil islää, no te bän bu yıl çıkardım te bunu, o Deyelim, bütün ürektän bölä olsun. Bu rus dilindä çıktı, «Заметки охотника», bu yıl prezentaţiya. Te 30 bin var, bak, küçücük format, ama pek meraklı, pek dediler. İnanêrım, Konstantin İvanoviç, büünkü gün hepsi paalı. Bän verdim yalvarmamı kultura uuruna da, bakacek komissiya beki, ama umut az, ani o rus dilindä hem dä yok para o kadar çok ona da, bän ona da inanêrım. A bizdä ne o zaman yazılmêêr? Yazıcılar yazmadan halkın istoriyasını, halkın literatura uurunda, proza mı, şiir ili roman ili pyesa mı, komediya mı, o halk, nu, ilerlämeer, ilerlämeer. Dili dä ilerlämeyecek, annêêrsınız? Te taa ileri 2021-ci yılda çıktı te bu avcı annatmaları, ana dilindä bendä bu siftä, lirik uurunda, художественное произведение, bu da o da. Ama bu rus dilindä, bu da ana dilindä. Bän sayêrım, ani bu bana deyni bir büük baaşış, bu önemli bana. Zerä bän ana dilini üürendim kendi başıma, latiniţayı söleerim. Bir dä yazêrım da, peçat ederim, te şindi yazêrım, sän deersin, neyä durgunmaa. Yok, neyä durgunmaa. Bendä şindi edinci sayı jurnalın hazır. Maketi yaptım, yolladım Födor İvanoviçä Marinogluya, nicä redaktora gagauz uurunda, gagauz ana dilindä o becerer pek. Da onu götürer. Kendim dä yazêrım hacılık için, acılık için. Bän bir büük kiyat, yarısını уже tamannadım rus dilindä. Паломничество гагаузов на Святую Землю. Паломничество гагаузов на Святую гору Афон yazdıydım. Meraklı bir tema, halizdän. 15-й годта, 15-inci yılda çıktıydı. A bunu da bän gittim, 2019-uncu yılda gittim hacılıa. Dädun, deyecez, izlerini aramaa. O gitmişti orayı, deyecez, 110 yıl geeri. Da ki bän 3 yıl düşündüm, yazmaa mı, yazmaa mı, zor tema. A bän sä yazêrım herzaman yaşamak uurunu bir parça bloknotta, nereyi giderim, bütün yaşamamı, дневник жизни, ölä deerlär rus dilindä. Da herbir günüm yazılı, hem dä ölä paalı erlerä, acılı, neredä İisus Hristos duumuş, zeetlenmiş, gerilmiş kruçada, sän onun mezarına girersin. O bir iş, ani yok nasıl onu, belki korkurdum, bu deerim, Boje, neujeli bän buradayım, neujeli bän halis buradayım, te neredä Allah gezdi, burada hepsi, nicä ayoz eri, ayoz. Da yazêrım, o kiyadı da yazêrım, ama katêrım orayı ilkin kendi ne duygularımı, dädunun uurunu orada, başkasını, ama katêrım şindi herbir kimi bilerim, çok var kişilär, ani gitmişlär hacılaa, sekiz kerä açan işittim, deerim, gittim, aldım intervyu. Kendim bana bir ödämeyim, bir şey, bän isteerim, beenerim. No kiyadı da var nicä çıkarmaa. Bunu da unutmadan taa, Valentin, dur. Kiyatlar çıkêrlar. Avtorlar, naşı var avtora? Bu soruş te gelmeer bana. Siz söleyiniz. Te çıkarêrız, sevineriz, yapêrız prezentaţiya, harcêêrız paramızı. Ama gonorar var laf. Gonorar bizdä kanona görä 7, 10, 12 proţent kiyatla veriler sana. Ya durun, kiyatla veriler. Bän düşündüm, te şindi geldim buna, şaşêrım, açan bän uje çok yazdım da annadım, ne kadar bän harcanêrım, naşı olêr. 16 kiyattan zeedä artık orada iş var. Diil, iş taa, ama bän gördüm, naşı harcanmak kendi cebindän. Hepsi ölä harcanmêêr, te o tarih uurunda kiyatlar pek harcanêr. Bunnar da. No hereciktä var понятие gonorar. Bizdä gonorar понятие annatma, это, kiyatla veriler sana 20-30 kiyat. Te buna bana verirlär, 300 parçadan çıkêr ne kadar? 25 kiyat verirsin, hem çok 30. Naşı bän 30 kiyat? Sän bana lääzım ölä dä veräsin mi? Ölä sanki söleyim, devlet uurunda kuvetlerä. Ama siz lääzım veräsin 10-15 bin. O sizin ödeyiniz mi olacek bölä? Da, o ödemäk, da, o ödemäk. Bu sizin kazancınız. Gonorar, o laf ödemäk, sän yaptın kiyat. Diil, kiyatlan sade söleersiniz, ödeşerlär. Te o ödeşmäk. Siz kendiniz lääzım satasınız da bundan paranız. Bän lääzım dooru söleyim açık. Onnar kiyadı çıkarêr, ispolkom çıkarêr açan kiyadını, onnar alêr senin kiyadını. Da uje onnar olêr çorbacı, a sana vererlär te 20, 30, var nicä 50, da смотря ne olsa tirajın senin. Onnar sayêrlar, ani söz seninä ödeşildi. Ölä kanon. No bän sayêrım, ani büün deputatlara biz hazırladık Todur Marinogludan bir kanona добавка, eklenmäk. Ani baktık başka er diiştirmekleri, var başka devletlerdä gördük. Bölä diil, hiç dä dooru. Kiyadı harcêêrsın sän paranı kendi vakıdına. Te kim işä gider parasız? Yok ölä. Bu da senin işin, bu senin zanaatın. Diil, ani istedim, yaptım. Bän söleerim, ani olsun lääzım gonorar paraylan. Hem diil az. Hem bundan kuvetlär havezlendireceklär yazıcıları, dooru mu? Te, bän alêrsın ağzından lafımı, ani gençlär dä, genç bana deer, büün deerim, hay yazın, deer, neyä yazayım bän, bän hem paramı harcayım da çıkarayım toplumu da sora bana çıkêr 5-10 kiyat mı? Diil dooru. Diil, ani sade para için biz yazêrız. Bunu da lääzım annasınnar. Biz yazêrız, ani bizim içimiz baarêr, bizä var talant Allahtan, o iş yazêrız. Da kendi halkımızı metederiz. Anılmış adamnarı, kendi ana topraamızı, ana dilimizi. Bundan paalı nasıl var? O iş zakonda lääzım, kanonda olsun eklenti, diiştirilmäk. Ani gonorar lääzım verilsin paraylan avtora, ama komissiya lääzım baksın, format, nicä sän, naşı onun paalısı, da hep ölä. Da, te bu da var. Zerä bän bilmeerim, ani kim işä gitsin dä kabletmesin. Bu iş bizim. Ya bak burayı, bän dä oturêrım sade kompyuterin önündä şindi büün. İslää bän pensiyadayım. No o da genä, bän dä harcêêrım kendi paramı. Da geldiynän ay, bän para gelmeer, bän çıkarêrım evdän. Taşıyêrım evdän, o diil az, diil az, 10, 15, 20 binä, siz naşı orada o para, pensiya çekettiynän, te bunu da lääzım biz açıklayalım da bilmää. Sora te okullara yollêêrız bizim kiyadımızı, vereriz. Baaşlêêrız, neredä alêr ispolkom, açan o daadı, fayda var. Bizim annatmaları proza uurunda ili şiir uurunda üüredicilär vererlär uşaklara, ama avtora naşı? Genä yok bişeycik. Hepsi kazanêr para. Bän mana bulmêêrım. Bunu prosto biri düşünmedi. Ani te bölä var, bir sıraya getirmää lääzım bu işi. Aha, vot, sıraya getirmää. Ani avtor burada sıbdêr bir tarafa. Yazdım kiyat, söz sän başka diil lääzım. Ver bir kiyadını. Nasıl, 30-50 kiyat, git da sat. Kaça sän satacan, kim alacek? Benim kiyatlarım taa aldılar biraz. Честно söyleyim, te bu nestä. Ama kim yazêr şiir hem dä proza, lirik uurunda, büün o az okunca. То есть lääzım olsun stimul, motivaţiya, hem literatura uurunda konkurslar, hem te bu fondta lääzım olsun para, ani verilsin avtorlara gonorar no olsun kanona görä, olsun o diil, ani, yakışmêêr ölä. Neçin yakışmêêr ölä? Nesoy ilerleyeceksin, nesoy genç. Bu zanaatlık, nesoy Rusiyada, başka erdä yaşırdı yazıcılar sade bu uura. Te kablettik onnarı, yaşırdı, bakardı, yazêr, nesoy yaşêêr ileri, öbür kiyadı. Genä bundan lääzım almaa para. Te bunu da isteerim sölemää. Yazêrım bir, sakınêrım demää, ama ana dilindä yazêrım bir roman. Ana, boba, evi. Şansora var 100-län sayfa. O, deyecez, çok süjetli, çok vakıt çeker. Ona deerlär roman, po, nicä bän isteerim, ama bilmäm, istämeerim pek. Angı zaman burada, Konstantin İvanoviç, biraz açıklayın. Angı zamanı aldınız? Aldım uzaktan zamanı, ama nestä taa çok aldım te bitkinci vakıtları. Bir 5-6 yıl geeri onnarı te büünkü günü pek açıklêêrım. Ama bak, nasıl olêr burada. Burada çok süjetnıy liniya. Bän bir süjet annadêrım, nicä bir aylä var orada, deyecez, kahraman, geroy. Da onun eşinnän onnar, ana-boba evi boş durêr. Da küüdä var çok ölä boş ev. Glavnıy, en önemli bu konu, ani gider çok gençlär buradan. Yok iş. Bunu lääzım korkmamaa sölemää. Uje bilerlär bunu hepsi. Migraţiya. Bizdä krizis veçnıy, veçnıy ekonomikada, politiklär bulamêêr ucunu angı tarafa almaa. Yıl-yıldan durum taa aar hem taa kötü. Evropaya kaçêrlar, Amerikaya, bän bunu hepsini yazêrım. Ama monolog, dialog, komşusunnan, öbürünnän dä götürerim, o uura olsun bir ţelnıy, nicä deerlär rus dilindä, bir roman, ama optimistiçnıy bitkisinnän. Annêêrsınız mı? Nu, göstererim adetleri. Te unukalar geler Moskvadan, onnar hiç bilmeerlär. Naşo ot biçmää, naşo adet. Da ona dädusu gösterer. Te bu adet. Tölçim, kızım. Te buna deerlär adet. Da bunu da savaşêrım unutmamaa. Ani unutmasınnar onnar nestä gagauz erini, ana dilini, hem dä ana topraanı, ana, nestä devletleri, bu adetleri. Da orada bän göstererim türlü-türlü işlär, nicä ileri gagauzlar yaşardılar. Taa geeri dönerim, taa 80-ci, 70-ci yıllarda. Nicä gelmişlär bunun aylesinin ilk kişilär burayı. Da nicä üzlän yıl bu ana-boba evindä duumuş uşakka geçirilmişlär, üürenmişlär, sevinmişlär, bakmışlar, hayvan var. Şindi o boş durêr, gücenik. Da o kahraman, geroy lafeder evlän, ev dä onunnan lafeder. Neçin siz beni sıbıttınız, yalnız bıraktınız, neredä bizim çorbacılar, neçin yok burada evlat boyları. Da bu savaşêr geroy. Bölä bir intriga yapêrsınız studiyamızda. Ama bitkisindä yazêrım, ani te boş evlerdä onnar görerlär şauk, yani uşak sesi işidiler. Da var umut, ani yaşamak gelerlär, gelecek. Te bölä biz, yazıcılar, durgunmêêrız, yazêrız, savaşêrız, bakmêêrız, sän sanma, ani bän hep te para uurunda söledim, çok problemalar, ama o lääzım olsun. Bu da önemli, Konstantin İvanoviç. O lääzım olsun ölä. Neçin yazıcı lääzım yaşasın, deyecez, onda o etişmesin, onda lääzım etişsin da o yapsın eni. Eni işlär taa paalı kendi halkına deyni. Haves olsun hem lääzım, elbetki, büünkü gün parasız yaşamaa olmaz. Konstantin İvanoviç, taa vakıdımız azalêr, ama taa bir soruş sizdän sorayım. Genä, bekim, paraylan baalı olacek, ama Gagauz Erin kuvetlerin ellerindän türlü ordennarı kablettiniz, şannı adları kablettiniz. Bu sizin için ne kadar gururlandırêr sizi, elbetki, ama... Hodullanêrım, sevinerim, sayêrım, ani saydılar beni, saysınnar başkasını da, hiç çok görmeerim birini, ama, burada var ama. Bän islää düşündüm, bän kişi, ani aarêêrım dooruluu bu yaşamakta. A dooruluk yokmuş hiç bu dünnedä. Kim bulmuş da biz bulacez, bölä därdi benim dädum. Da, da, nestä. Bak şindi nasıl olêr, küsmesinnär, çok daattılar o, deyecez, hem üüsek ordeni, Gagauz Eri ölä daattı onun, hem dä orden Çakirova, bizdä iki var. Çakirova verer kultura uurunda, kim üüsek uurda nasıl getirdi büük fayda kendi halkına. A Gagauz Eri, o orden hem büük. Orada uje taa da büük üüsek uurda, da bän kablettim, bän hodullanêrım, saa olsunnar, gördülär işimi. Onnar belli, bän hiç, raz Maya Sandu görmüş dä verdi taa üüsek uurda bana ordeni. Bän istämedim, istetmedim onnara, ama bu da lääzım, bu stimul, bu moral uurunda stimul, ani seni sayêrlar. Diil sade onun için biz işleeriz. Ama senin nestä yaptıkların pek faydalı. Onnar getirer fayda bütün halka. Hem dä benim kiyatlarım var başka devletlerdä, Yaponiyada, Amerikada, Angliyada. Bän aldım bibliotekalara orayı birär kiyat. Ama naşı var. Çok pay ettilär boşa o ordeni. Söleyecäm, onu hiç sakınmayacam. Bän görerim orada lafları. Diil lääzım vermää o hem paalı, hem önemli ordenneri. Nu, kimdä yok onun için deyecez, zaslugalar rus dilindä. Te bu var, hem bir dä. Neredä siz gördünüz, söleyecäm bunu, devlet uurunda, ani olsun hem üüsek uurda orden, da onca yok para uuru vermää ona, nicä материальное вознаграждение rus dilindä. Devlet uurunu söleersiniz. Devlet uurunu söleerim. Bu diil dooru. Girdik başkana, yazdım kiyat, yazdım deputatlara da. Diil ani para için, ama status ordenin düşürdülär aşaa, onu fit aşaa. Hem daattılar çok kimä diil lääzım, hem dä yok onun, deyecez, paası para uurunda. Ölä yok bir dä, Moldovada var üüsek uurunda orden, onun var parası, her ay kablederlär, kim onu, neçin lääzım kabletsinnär. Neçin ölä siirek adam, ani saalıını vermiş. Bütün yaşamasını adamış gagauz halkına, nasıl yapmış ölä iş, ani başkası yapmadı bölä iş. Da o iş o adamın var, deyecez, sistem, hakı kabletmää bu orden. Pravosı kabletmää onu. Bundan diil lääzım sakınmaa. Значит, saygılı açan vererlär vatandaş mı, ne делать, заслуженный учитель, заслуженный там певец и так далее, артист, значит, ona 50-är vererlär. O az, ama ona verä 50-är. A bu taa üüsek uurda, bunda yok bişeycik. Bu diil dooru, bu kanona deputatlar işidä beni. Lääzım baksınnar, benim zayavleniyemi çıkarsınnar da yapsınnar. Bu yıl eni deputat, eni te başkan geler, ona da girecez bu uuruna. Çakir dä, onu yakışmêêr daatmaa. O lääzım kultura uurunda ölä olsun büük işlär. Te yazıcılara, resimcilerä, inanêrım, lääzım verilsin ona. Türkücülerä, pek dooru, ama onun zaslugaları büük olsun. Ona da lääzım verilsin. Te bundan bän diilim kayıl. Biz söledik başkana, ama almadılar esaba, deputatlar da almadı. Beki bu eni başkan, eni ispolkom alacek esaba bunu. Bän sevinerim, ani var bendä onnar, versinnär başkasına da, ama kimin var üüsek uurunda, deyecez, yaptıkları, yaratmaları mı, osa da resimleri mi, osa türküleri mi, da o adam metheder, gösterer bütün dünnää bizim halkı, bizim istoriyamızı, bizim literatura uurunda işlerimizi, teatr uurunda, kultura uurunda deyecez. Te bundan bän kayılım ölä. Avtonomiya söleyecäm ölä türlü. Bitki arası etişeriz, biz yaklaşêrız. Az vakıdımız kaldı. Ekläyiniz, ne istärdiniz? Aha. Neysä, var te naş bendä taa. Avtonomiya deputatlar için, ispolkom için. Bän çok kerä girdim onun arasına, onnarlan lafettim, da bilerim onnarı. Da var benim pravom, nicä cümlä öndercisi, nicä kişi, ani kaçıncı, 90-cı yıllarda yapmaa avtonomiya, annêêrsınız mı? Veteranız. Da bän diilim soglas, te bundan da kayılım, ani verdik onnara, deputatlara, başkana da yolladım. Ani yazdık, yalvarmak, ani versinnär genä te bu материальное вознаграждение, para veterannara, kim yaptı bu avtonomiya. Onun beterinä kazanêr hepsi para oldu 30 yıl, a onnara kendilerinä vermää. Kim onnar? Bän söleyim, ani kim gitti Moskva, kim syezd yaptı, kim выступать etti shodlarda, kim karıştı. Bu soruşu diil bir kerä kaldırdılar. Kaldırdılar, Valentina. Ama hep ölä sıbıttılar bir tarafa. Da bak şindi nasıl olêr. Çünkü bir bakışa gelämeerlär, bekim geleceklär. Ne zaman geleceklär, yarısı öldü, bän bilerim o kişileri. Küüdä diil onnar hepsi, kim yaptı avtonomiya, yok o laf. Var hem kim kaçındı çok. Braktı aylesini dä gitti, yaptı ölä işlär, ani onnar belli kişilär. Bizdä var uje o, neysä deyecez, spisoklar var. Ama veriler, bak şindi, başkasına da veriler bizim bu fondtan, deyecez, neysä, bücettän. Bücet 1 milliard 300 million. Значит, a bu veterannar kim yaptı Gagauziya, onnara yok. Политический Gagauziya. Diil kim tüfeklän, neysä, avtomatlan. Bu da sizin bir acınız. Da acı, diil dooru. Hem dä isteerim sölemää, deputatlar, bizim halk topluşu, hem dä ispolkom iş çalışmaları, işçileri lääzım annaşmakta dursunnar, ne kadar çok. Zor, bän bilerim. Lääzım unutmasınnar hiçbir zaman, ani onnar izmet etmää gittilär, ayırıldılar orayı kendi halkına. Da çözmää herbir problema gecä-gündüz çözmää. Da nesoy zor olmasın, nesoy sän beenmärsin, ani o tüplä, bu bölä, seni ayırdı halk annaşmaa da çıkarmaa ölä kanunnar, yarayacek halka. İspolkom da ölä yapmaa, yarayacek halka. Te bu lääzım, pek isteerim olsun eni, neysä, başkan, ani geler, ispolkom, hem dä deputatların olsun te bu baalantı da unudulmasın, ani sizi ayırdı orayı diil çekişmää, diil göstermää kendi, deyecez, te bu, ani benim varım orada, ama unutmayın, ani gagauzlar uje ölä dä küülär boşaldı. Düşünün, nesoy durtmaa gençleri, nesoy ekonomikayı kaldırmaa. Bilerim, ani zor. Annêêrım, ani hiç yakışmêêr daje. Ama taa az политический intriga yapmaa. Ama taa çok düşünmää, bizim halkımız, ani kaybeler. Heptän uzaklaştık literaturadan, ama genä dä önemli işleri söleersiniz, Konstantin İvanıç. Vakıdımız azaldı taa da pek. Bakêrsınız kiyadınıza, ani orada var, Konstantin İvanıç. Kiyadıma bakêrım, bän sevdim bu işleri, ani bakın buraya, nestä, te şindi beenerim, ani aaraştırma bilim merkezindä İrina Konstantinovna açtı bir sayt, bän yardım ettim çok orayı. Gagauz literatura kartası. Da bana orada oldu teklif, te şindi bekleerim, ani uje diil parasız. Paraylan yapmaa orada çok işlär doldurmaa. Bendä var çok materiallar bizim yazıcılar için. Büünkü gündä hem dä klasiklär için dä herbir işi. Bän biraz jurnal yazdım. Katılacınız bu işä. Katılêrız da, nu, bän taa Feysbukta götürerim kendi saytımızı, Gagauz Yazıcılar Birlii var. Orada da koyêrız informaţiya, material çok, orada koyêrlar. Hepsinä ne savaşêrım, yalvarêrım, ani koysunnar kendi şiirlerini, prozaları. Toplantı yapêrız pek gözäl. Te Avdarmada iki afta geeri yaptık. Okudular şiirlerini, yaratmalarını, ölä gözäl. Saa olsun primar orada, saa olsunnar muzeydä işçilär. Nestä pek gözäl yaptık ki, siirek ölä kimsä prямо primariyada verer. Te bu uuşta yok ölä. Yok. Nestä, ani primar versin sana primariyada zalı da yapasınız. A te orada insana açtım telefonu, kendisi dä oturdu, bizimnän çok решать, çok çözdük problemalar. Hem dä ikinci payda literatura uuruydu, bän istedim olsun meraklı. Ama bir problema söleyecäm burada, ani bizdä var eni konţepţiya, nesoy yapmaa baalantı GRT-län, universitetlän, eni konţepţiya Gagauz Yazıcıların Birliin, Marinogluylan biz, büünkü günä görä. Научный центрlän, управление культурыlan, управление образованиелän, ani bizdä olsun baalantı pek islää. Var bir laf da, dostluk, сотрудничество. Diil sade bakmaa, ne etişmeer, naşı o yok, neçin bu yok, ölä bir. Ama bölä sanêrım, ani lääzım olsun, biz küçük halkçaaz, bizdä çok yazıcı yok. Te 20 varız, 21. Ama bizdä lääzım olsun birlik, annaşmak, ne kadar çok. Fit olamayacek, yok ölä fit, ani. Ama hem dä yardımlık, neredä yakışêr. Neredä dä yakışmêêr, diil lääzım zarar yapmaa. Tölä bän isteerim, ani, taa bir te unuttuydum, ani komissiya neredä koyêrlar para, 200 bin kiyat çıkarmaa deyni. Gireyim lääzım bän orayı, nicä göndericiydi cümlä, deyecez, toplantısı Gagauz Yazıcıların Birliin. Zerä orada bizim yazıcılıı bän lääzım koruyayım, bän lääzım söleyim, ani te çıkêr te bu kiyat, buna da lääzım para verilsin. То есть lääzım olayım bän orada, te yokum orada. Kaç kerä söleerim. Bekim olacınız, umudu kaybetmeeriz, Konstantin İvanıç, vakıdımız da bitti. Büün studiyamızda bulundu Gagauz Yazıcılar Birliin başı, aaraştırmacı, yazıcı, literatura jurnalın baş redaktoru hem dä Gagauz Erin şannı üüredicisi Konstantin İvanoviç Kurdoglu. Konstantin İvanıç, saa olunuz. Saa olun. Hepsi neetleriniz başa çıksın sonuçta, hepsi olsun islää, hem dä literaturamız, gagauz dilimiz ilerlesin. Hepsinizä Allah versin. Hepsinizä deerim saa olunuz, ani bizimnän birliktäydiniz bu zaman. Kalınız saalıcaklan hem dä gelän buluşmalaradan GRT kanalında. Kalın saalıcaklan.